Täna on üks päev enne Paide triatloni ja lähme esimest korda avavett proovima. Väljas tundub hetkel 14 graadi, 15 graadi. Loodame, et vesi on natukene soojam. Mõtlesime, et lähme Anne kanalisse, aga eile tuli uudis välja, et tegelikult on see juba must, et proovime Rahingevet. Teeme siin väikse 10-20 minuutit tujumist, siis väike jooks otsa ja olemegi homseks valmis. Lõhki kohta ma ei oska öelda. Kõrvalt ei ole meil aga mingit naised, kes enda mingit korsetti üritavad päänata selga. No, et ees ma, et ees. Siin see käib. Kas ma pean nüüd ette hüppama või? Hüppa vette. Ma ei julge või? Kiiresti välja, vahetus ala! Vits libe? Libe, jah. Nii, prilli täiesti ära. Poika. Sul on krõps kinni. Aa. Jah, see on vesi. Hea, Tom ei tundse. Jah. Kella oleks võinud alla panema. Poni, aga tuli ära. Nice, nice, nice. Nii proovime seda. Väga hea, võid ratta peale. Nii, ujumas käidud. Tegelikult tagasi kodus juba. Ujusime 20 minuutit. Ja tegelikult võib öelda, et oli üllatavalt soe, ei olnud tullu midagi, et homseks tõstis kindlasti enese kindlust natukene. Et homme saab kindlasti kiiresti ööda ja ei ole külmaga mingit probleemi. Üks asi, mis juhtus, oli kindlasti, et kaela õõrus ära, et ma unustasin siia mingit õli asja peale panna, et see jääb homseks meelde. Aga ei midagi, ma arvan, et näeme homme juba Paides. This event together, which at Kujinski, and I'll start with you, Sebastian. It must be so good to see this unfold. We've seen a very close race so far in the women's. Kilometers an hour at this exact point, as Matthews is forced to surge. That's what we saw pay off at the last third of the swim. She was just yeah, great start to the day. I think we have. Natural.
так що все ти йдеш на балкон, будеш збивати самоліт. А поняли, тут же ситуація. У нас це не розуміло, тут теж все росте. Ну ні, Аннес, олед вальміс, ва? Täiesti valmis. Veel viimased soojendused ja siis panen vett ära. Võit tuleb koju. Ilmselgelt. Eerik ka valmis aga. Jõu, jõu, jõu. Tahad ole purakas. Ja, stardini on jäänud täpselt pool tundi. Siin läheme ujuma. Ehk iga selline 2-3 sekundi tagant laseme 4 inimeste vette. Üks 2,5 minutit läheb selle stardi protseduuri peale. Ujumine on 2 ringi, kõik kollased poid jäävad vasakult kätt, ujute vastu päeva. Peale esimest ringi tulete veest välja, jooksete ümber selle väikse punase aia teisele ringile. 10 sekundit, no nii pealt vaatajad. Saadame sportlased korraliku lärmiga teele. Liigub samuti ratta distantsile ning Eneli Pall oled omas võistlusklassis teine. Linda Soherto Karo, Aleksandr Ivanov. Nii, täna on tegelikult järgmine päev juba, aga võtaks võistluse kiiresti kokku ka, et alustame siis ujumisest 750 meetrit Austraalian Exitiga, ehk siis vahepeal tuli veest välja tulla teha teine ring. Ujumine läks tegelikult hästi, kuigi enne starti oli närv sees, aga see kadus kohe, kui vett sai puudutada ja natuke seal ujuda. Ujumine oli suhteliselt rahulik, arvestades, et tegelikult oli stardis üle 200 inimese, aga kuidagi leidsin enda koha seal ja ei pidanud väga seal pesumasina sõlema. Kuigi see välja tulemine korraks ikkagi tõmbas pea natukene sassi, aga päris hea, et sai üks asja ennem ära proovitud, et ennem ei ole üks asja tehtud. Siis ratas oli väga kiire, et esimest korda siis käisin uue rattaga ja ütleme nii, et oli kindlasti väärt seda. Ratta kiirust tuli keskmine 39 km tunnis, mis minu kohta on ikkagi väga hea tulemus ja noh, ilmastikolud ja teolud olid ka tegelikult väga head, aga võib kindlasti rahule jääda rattaga. Ja jooksus samamoodi, tegin enda jooksu, midagi väga kiiret sealt ei tulnud, et tuli keskmine kiirus 5 km peale tuli 3.53 vist. Võiks alati paremini, aga võib esimese triatloni kohta rahule jääda.
võib-olla vahetusalades ka, et seekord väga nendele rõhku ei pand, et peasi, et põhialad sai tehtud, et esimese võistlusega niimoodi. Järgmised korrad mõtlen, et võiks triatloni kingad endale muretseda, et siis saab jala sealt ratta pealt kiiremini lahti ja võib-olla säästab mulle seal mõned kümned sekundid vahetusalas. Ja see korraks siis sai üldarvestuses 8. koht ja enda vanuseklassis siis esimene koht. Küsime ajakavase, kuna autoruslutavaid on palju, iga võistlusklassi kolm parimat naiste ning meest. Kuule, ei suutnud täna enda paremust teise Eerikus maksma panna, aga noh, varsti jälle. Järgmine kord. Teine Eerik võitis, jah. Teine Eerik võitis napilt, jah. See ka Eerik võitis veits. Kolm Eerik. See Eerik pani mind kõiki kõtti. Mis aeg seal oli? Ja Hannes läks põksuma. Põksus kõige parem aja siit. No, peaaegu. Aga feeling oli mega hea. Nii et esikoht haigetena võistlatus kordmest arvestus. Ma pean lihtsalt ainuke koht, kus on särada jooks, sest et selle keskmine oli 3.36, mis on decent. Kõrvesi mehed, kolmada koha võidab Oskars Vidovskis. Teine koht, Rudolf Mets. Ja meeste 25-29 klassi parim võitja Risto Pärnapuu. Meede 25-29 parimad Risto Pärnapuu, Rudolf Mets, Oskar Svidovskis. Thank you.